Na wajéb nafakah keu aneuk peurumoh, sedangkan kamoe dalam keadaan dalam penjara? Pakriban huköm Allah di ateueh kamoe, ya Allah? Wajéb. Bagaimana cara kamoe mita péng, ya? Na geupeudosa kamoe lé Allah, dosa. أقوى على النار الجحيم. Bagaimana cara kamoe mita péng, ya? Na geupeudosa kamoe lé Allah, dosa. Memberi nafkah yang halal kepada anak dan keluarga, kepada istri, kepada aneuk peurumoh. Memberi nafkah artinya memberikan, menyediakan seala kadarnya kebutuhan hidup bagi anak dan keluarga. Itu adalah kewajiban bagi seorang suami. Ék dosa kamoe meunyoe hana kamoe jok nafkah? Dosa. Meunyoe dosa, biar pat kamoe cok, kamoe nyoe pat lam penjara. Inilah dosa yang dikatakan dosa, nyang keunyan termasuk dalam dosa. Karena geutanyoe tacipta droe keudroe untuk jeuet keu lagée nyoe. Makanya bék lé tatamah-tamah dosa. Andai kata na pertanyaan selanjutnya, kan meunan, Abiya? Meunyoe neupeugah dosa, hai kamoe hanjeuet meuajok nafkah keu aneuk keu peurumoh. Tetapi idéh gampông mantong na bainah. Kamoe bri amanah, kamoe yue peubloe bainah nyan untuk modal keu pangkai keu nafkah aneuk peurumoh jeuet. Nyoe maksud pertanyaan selanjutnya. Ha, nyoe saat nyoe na pertanyaan, peue huköm kamoe lakoe tinggai nyoe pat lam penjara? Masalah nafkah aneuk kamoe idéh luwa, aneuk kamoe gampông, mantong geupeuwajéb lé Allah? Wajéb. Wajéb. Meukiban cara kamoe jok? Hai tanyoe nyoe pat kiban tajok, tapi kewajiban itu tak akan pernah hilang. Ibeudôh peurumoh jak pasah ék jeuet, oh nyoe laén lam huköm. Nyoe laén lom teujadi, nyan panyang lom bak tapeugah. Nyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah, ilong Abiya idéh gampông na mantong bainah lom. Tapi bainah nyan lôn rumpok dari péng nyoe. Nyoe dari péng sabab kamoe trok keunoe. Mantong na aneuk leumo di gampông na meudua aneuk. Aneuk leumo iteubiet lam kulkas. Lupi leumo nyan. Hanjeuet peudong-peudong lam uroe tarek habéh hi. Ék jeuet kamoe yue peubloe aneuk leumo nyan untuk geubloe breueh lé ureueng inong keu aneuk miet. Kalau murni itu daripada uang haram, jangan. Kamoe peubloe keudéh jeuet, ah lagot. Keu soe cit kamoe bi, neupeuleueh ju keudéh sabab leumo, jak-jak ayue keudroe. Neupeuleueh keudéh. Kamoe sie keu keureubeuen jeuet, han jeuet. Pakon, kon milék di tanyoe nyan. Hai keuban ka milék lôn kubloe, membeli sesuatu dengan uang yang murni haram, maka tidak terangkat pembelian. Karena tanyoe hana berhak, hana geupeuizin di Allah Taala memiliki yang haram. Ka. Teukeudi meuseue, ka leupah lôn peugah Abiya, ka lôn peugah bak keuluwarga, nyan ata nyan neupeugét aju keudéh keu pangkai awak nyoe di mudeb, ilôn ka lam peunjara. Artinya biaya udeb lôn janjikan lôn yue ubah keu péng. Sabab nyoe di antara ureueng droen kan, nyoe aneuk ureueng droen lam dayah anggô. Nyoe na di antara geutanyoe aneuk droen lam pesantren. Tanyoe nyang pat dalam, aneuk tanyoe pat lam pesantren. Péng pane? Ho mi meujeuet-jeuet ju keudroe. Tapi na pernah lé geutanyoe tapeugah. Ata nyan neupeubloe ju keudéh, neubloe kitab keu awak nyoe sa i dayah, keu aneuk miet i dayah. Hai bang, kitab ka lheueh ibloe. Aneuk geutanyoe ibeuet ngon ata nyang lagée nyoe. Ék malém. Nyang keu jeuet rayeuk that efek. Hana izin bak Allah Taala. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Ada ulama yang memberi jawaban, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Kalau kamu ingin bebas daripada neraka, jangan coba-coba engkau memakan yang haram dan jangan sekali-sekali kamu berikan yang haram kepada anak dan keluargamu. Aneuk geutanyoe nyang ipajoh péng hareuem. Kiban tasuet lom nyoe. Meukiban cara biak, nyoe keuh taubat geutanyoe disinoe, nyan efek jih keu aneuk Teungku meu'ah han treuk. Keu ureueng laén meu'ah, nyang peunteng beutatem taubat bak geutanyoe sabab kunci masalah. Tapi péng nyang na i luwa Teungku, nyang nan ata nyan, nyan péng nyan hana milék. Meukiban cara biak kamoe hana pangkai laén treuk. Teukeudi meunyoe tacok ju péng nyan tapeugét keu modal ék jeuet. Meunyoe droeneuh reuncana neupeugét keu modal, ada jalur agama yang mengarahkannya. Artinya, kepemilikan tidak ada. Kalau ingin milik, maka serahkan itu dulu kepada negara. Setelah itu, baru minta permohonan supaya dipeugét pengalihan, beudihibah lé negara untuk neujadikan modal yang halal. Bak soe tajok, kembalikan dulu kepada Baitul Mal, peugah bak ureueng Baitul Mal, neubi ilôn ala kadar, lôn keuneuk peulara kaméng-kaméng i gampông. Nyan solusi. Nyang keujeuet agama nyoe na solusi nyoe. Peue makna Islam? Solusi untuk mencari kehidupan yang tenang. Ha, nafakah tak wajib? Meunyoe kiban cara, nyang keumeunang ju ilée. Wajib tak wajib? Mam nyang hana kamoe jok desya keudeh. Desya kamoe, desya adalah. Kiban hana desya nyang keuwajiban. Hai lôn nyang pat lam penjara, adak lam penjara pih desya. Nyan sama kan lagée ureueng pungo gara-gara geupeupungo-pungo droe geuh. Gaya pungo na pungo. Dudoe geupajoh makanan mabök. Geupajoh nyoe, geupajoh jih kiban cara, gaya meupungo biet-biet. Teungoh waras hawa geupungo. Ha, meupungo teujadeh pungo. Jadeh pungo gara-gara geupajoh ata mabök nyan. Mantong wajéb seumayang adak ka pungo. Meukiban cara geuseumayang lom hana geuteuho teulet tunong barô, adak hana geuteuho pih seumayang. Arti jih meunyoe puléh geusingoh, gobnyan wajéb geukada seumayang nyang tinggai ngon sabab pungo mutadi. Hana si pungo nyang teungoh taduek-duek lé tanyoe, teungoh taduek-duek ataupun teungoh tajak-jak bak jalan, rubah tiang listrik teuh ulée teuh hana teuthée. Meupungo treuk, nyan hana peue-peue. Nyang bék tangieng bak u keuneuk rubah, tajak theun ulée geutanyoe. Tatumpang lé geutanyoe. Pungo gara-gara tatumpang bak u rubah. Nyan wajéb seumayang. Ha, meunan lah kira-kira. Abiya. Pertanyaan selanjutnya, Abiya, meunyoe taneuk peugadôh peunyakét até lagée dengki, ria, ujub, sombong. Ha, peureulée keu peujuangan. Ka nyoe meunan Nabi, hai nyoe, sabab talawan Iblih nyan, talawan nafsu. Tapi meunyoe terlintas di dalam hati rasa dengki, ria, ujub dan sombong, kiban cara taatasi? Meunyoe terlintas mantong. Ijih ujub, ria, dengki nyan, nyang keu nyan peunyakét até. Terlintas nyan nyang keu jih. Sabab taneuk peuleumah ria kiban hi. Hana teu'oh. Hana teu'oh peuragakan ya tanya na sawati pat. Nyoe pertanyaan, ujub, ria, dengki wajéb lawan karena nyan musoh yang akan menjerumuskan kita dalam neraka. Nyoe tanyoe hana ria teuh, hana ujub teuh, hana dengki teuh pih, hana sombong teuh pih. Tapi bagaimana sih? Lam até. Tuboh gasa hana sombong, tapi até geutanyoe sombong, tetap salah. Pertanyaan, kiban cara taatasi? Cara taatasi, jadikan dirimu itu sebagai dirimu, jangan kamu mau menjadikan dirimu sebagai orang lain. Termasuk yang lain, sombong nyan ata Allah. Dudoe jak peugah lé Iblih, Iblih pih sombong. Tanyoe han geubi peusaban droe ngon Iblih. Man cara tapeuubat bagi, cara peuubat nyang paleng bagah, kekalkan diri dalam wudu. Ha, nyoe inoe tanyoe, nyoe neutamong neuyak éh untuk neutueng seumayang. Ha, lheueh tatueng seumayang luhu, meusti tanyoe ka tatueng seumayang untuk taseumayang luhu. Teungoh taduek-duek, hana lé seumayang. Neubeudôh neujak bak kulah nak tueng jih seumayang. Insya Allah, kekuatan wudu itu luar biasa. Iblih paling benci dih keu ureueng nyang tueng seumayang. Nyan até ka lahé-lahé pikeran brok. Ka lahé pikeran meunoe, ka lahé pikeran meudeh, ata nyang salah, salah. Tateupeue tanyoe salah hana bangai-bangai teutat. Nyan ubat phon, jak tueng seumayang. Ka lheueh kutueng seumayang, Abiya, kiban lom, meunyoe ék neukaza-kaza seumayang. Adak ék payah kaza. Meunyoe ék neutamah ngon seumayang sunat. Man lheueh nyan peue teuma kubuet, Abiya? Sira neuéh-éh sampai deungon teungeut, perbanyakkan istighfar dan salawat. Insya Allah, Itu ubat paling meutajeueb nyang ka lheueh neupeurunoe geutanyoe lé Rasulullah, juga lé para sahabat dan para ulama. Intinya, perbanyakkan istighfar dan salawat, kekalkan diri dalam wudu, jangan tinggalkan salat. Allah akan memberikan ilmu makrifat kepada geutanyoe. Insya Allah. Assalamualaikum ya. Surat Al-Quran yang pertama kali diturunkan oleh Allah adalah surat Al-A'la, artinya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang jadi pertanyaan, kenapa di dalam Al-Quran surat pertamanya Al-Fatihah? Oh, nama. Geutanyoe nyang ka lheueh tabeuet, nyang bahwa wahyu phon geupeutreun lé Allah, neupeutreun lé Allah Taala keu Nabi Muhammad, surat Al-A'la ataupun Iqra. Sedangkan watée tabuka Quran, Fatihah phon. Kon Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, pakon meunan? Nyan susunan. Geukheun deungon Al-Fatihah, permulaannya, permulaan Al-Quran, ataupun geukheun deungon Al-Fatihah, pintu segala kejahatan, dan dengan memperbanyak membaca Fatihah akan tertutup yang namanya pintu kejahatan. Man lam Quran na meudeh kan Iqra phon geutuléh bak ilée surat Al-Fatihah. Geutuléh Al-Fatihah phon karena nama surat Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan nama suratnya Al-Fatihah. Soe awai treun surat Al-Fatihah dengan surat Iqra, dengan surat Al-A'la, awai jih. Meunyo teukeudi awai, ya, meunyo teukeudi nyoe pembukaan, pakon jih phon. Kenapa tidak surah Al-Fatihah yang pertama diturunkan? Kenapa mesti Al-A'la? Nyoe pasti pertanyaan awak dayah. Berarti na nyang malem lam kawan. Kadang cit na pimpinan dayah. Ha? Meunyo teukeudi hana tamat alif ba, pat ingat teukeudi pat ada pun surat Al-Iqra ada. Al-A'la ya. Nyan susunan daripada meunyo taneuk kalon Al-Quran, geutanyoe beda-beda tu. Quran nyang na bak geutanyoe, artinya karena qiraah jih banyak, beda. Teukeudi meunyo tajak daerah lain, ayat-ayat nyan cit. Tetapi kadang beda cara baca, susunan ayat di dalam hana saban bak geutanyoe. Hana saban. Ayat sadup, surat saban, tetapi tempat neuduek jih berbeda. Meunyo teukeudi tatanyong, nyang hakikat droe bagi Iqra yang pertama. Al-Fatihah, dalam Al-Fatihah semuanya terkumpul isi Al-Quran dalam surah Al-Fatihah. Terkumpul surah Al-Fatihah semuanya dalam Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya terkumpul dalam satu huruf, yaitu huruf ba. Setelah terkumpul dalam ba, maka semuanya terkumpul di dalam titik yang ada bak ba. Nyan peue isyarah? Isyarah yang sebenarnya Allah satu. Kan Allah lagée titik. Nyan bahasa isyarahnya. Nah. Mai tanyoe tabeuet peue tabaca phon. Meunteuk teukeudi lé taturi seumayang taneuk beuet Quran, peue tabaca Iqra ilée, ada baru tabaca Fatihah. Tetap baca Fatihah. Nah, treun jih phon. Itu perintah. Perintah pertama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Maka itu biet treuk. Maka lheueh nyan baru treun, "Bismillahirrahmanirrahim." Wahai Muhammad, sebut nama Tuhanmu. Allah, katakan olehmu, Allah. Bagaimana cara mengatakannya? Nyan meunyo takalon dalam kitab tafsir, banyak riwayat-riwayatnya. Na nyang baca la ilaha illallah, na nyang memang menyebut, memang perintah Allah untuk selalu menyebut nama Allah. Ha. Jadi nyan bak surat Al-A'la nyan awal kejadian neumulai dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kiban makna bismi rabbikal ladzi khalaq? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang bersifat Rahman dan Rahim. Terus, Allah Ta'ala itu siapa? Allah yang telah menciptakan segala makhluknya. Ha, nyan meunan leubeh dan kureueng. Maka di ateueh pertanyaan nyang ka lheueh neuteumanyong, semoga na jawaban ala kadar pesan daripada pribadi lôn. Kalau seandainya geutanyoe ingin berbuat baik, pasti Allah Ta'ala akan memberikan kebaikan kepada geutanyoe. Sesali kesalahan, tobat yang benar, jangan kembali kepada dosa, dan bék na rencana kembali kepada dosa, walaupun dalam keadaan apapun ceritanya. Tidak ada cerita terpaksa kalau kita tahu Allah melarangnya. Bék lé peugah-peugah terpaksa. Nyang tukang paksa tanyoe perasaan. Maka jangan berperasaan pada sesuatu yang dilarang Allah. Wallahu a'lam. Nyoe jeuem ka poh 12. Lôn pribadi mengucapkan banyak terima kasih di ateueh pertemuan nibak uroe nyoe. Semoga persaudaraan geutanyoe terus terjaga, terbina, saling mendoakan. Na meudoa keu lôn, doa ureuëng droeneuh Teungku kadang leubeh mustajabah dibandingkan dengan doa lôn. Karena droeneuh meunyoe bit neutem ibadat, neukada-kada puasa keudroe inoe, i luwa hana tapuasa beureugon kadang lalée teuk, inoe neukada puasa, neuseumayang, neutueng seumayang, droeneuh nyoe ka geukirém keunoe khusus untuk bertobat. Maka bertobatlah. Orang yang sedang bertobat, apapun yang dia doakan akan diterima oleh Allah. Ureuëng yang tobat daripada dosa, seolah-olah dia tidak pernah berbuat dosa. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Kemerdekaan yang sebenarnya adalah bukan dengan penampakan sebagaimana yang ada. Tidak ada cerita merdeka kalau jiwa kita masih dikuasai oleh syaitan. Tameudoa bak Allah, bagi bantu tanyoe lé Allah. Wallahu a'lam.